Nos a manda dos karta, shon. Nos a manda un karta na 13 di ougùstùs, mand'é pa nan. Nos a manda un karta na hulandes pa señor Ruben de Cuba, Ruben Gil. Nos a mand'é. Pero mirando ku m'a pensa kisas tòg ta bon pa pone koki na papiamentu, m'a manda un karta 22 di ougùstùs atrobe na papiamentu. Anto mi a splikié un bia mas, mi ta bolbe splikié en konekshon ku e karta di dip 13 di ougùstùs lo siguiente: Pa medio di e karta aki dip ta pidi boso konfirmashon por eskrito ku boso ta bai di akuerdo pa pa desalohá e tereno en kueshon den e periodo ku dip a ortogá boso, esta 2 luna. Pues últimamente pa 13 di òktober e tereno mester ta kompletamente desalohá. Den kaso ku nos no risibí konfirmashon por eskrito dentro di un siman ku boso ta bai di akuerdo ku posishon di DIP, DIP lo instruí DOW pa alohá e tereno, si no haya konfirmashon. Pero, anto skucha esaki. Pa medio di e karta aki tambe DIP ta partisipá bo ku e hèkinan poní riba e tereno en kueshon lo wòrdu renoví dor di DOW. Ke men nan tabata sa ku e tereno aki ta un tereno openbaar, nos ta bin kita tur kos riba. So e no ta di bo, e ta openbaar. Ke men nan haya e karta aki 22 di ougùstùs. Awor mi ta haya straño si ku nos ta tene full un entrevista ku tur hende, pero no ta pone e karta na riba mesa na unda ta para heel duidelijk kiko ta kiko. Ok, ke men ta lamentabel pa hasi un exposure asina grandi, anto ku loke ta mas importante ku no ta kuadra ku bèrdat i ku no ta kuadra ku nos reglanan vigente. Nos ta lamentá esei i nos ta pisa tambe, nos ta bisa e famianan tin nan opshon di bin DIP, di papia i wak si nan ke yega na un huurgrond, pero pa landbouw ku e kondishonnan ku nos tin, nos ta para open, so nos un gobièrnu di tur hende. Pero nos un gobièrnu tambe ku ta regla nos tin ku mantené.